Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 7 kaw na 10 hta na rai nga ai. Nanhte a shangun nchyang wa, hkauna shawt galaw ai de na, shing n rai, sagu rem ai de nna du wa yang, dai wa hpe ya jang wa dung nna, shat sha la u, nga nna tsun na nanhte hta kadai rai na re ta? Dai shangun nchyang wa hpe mahtang, ngai lusha na shat lusha hpe hkyen lajang u, na a lawng sap hpun la nna, ngai lusha ngut hkra, ngai hpe galaw jaw e, ngai hpe daw jaw ngut jang she, nang lusha lu na ndai, ngu nna tsun na n rai ni? Matsun ai hte maren, hkan galaw shatup ai dai shangun ma hpe Madu gaw chyeju dum ga tsun wu ni? Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, daw jau ai myit masa lam na la lu ga ai. Dai ni na ga shadawn gaw, Madu Yesu hpe gara hku daw jau ra ai hpe sharin ya nga ai. Anhte ni masha ni hpe tsawra myit madun ai shaloi e, karum matum bungli galaw ai gaw, Madu Yesu a hpang hkan ap nawng daw jau ai a npawt lam rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu hpe ap nawng ai prat gaw, san pra ai Martina katsi hpe yu la mai nga ai. Shi gaw hpyen la prat hte kashing kamun hkam la na shajin nga yang, bu hpun palawng n kap ai singgu kyin re ai mawhpyi langai mi hte hkrum nu ai. Shaloi, lang ta shi a palawng hpe gang je la nna, dai mawhpyi wa hpe jahpun ya nu ai. Dai shana, Madu Yesu kaw na hpung shang na matu lajang nga ai Martin gaw, ngai hpe palawng langai mi jaw ai ngu na la lu ai. Bai, sara daw hte tawra byin wa ai Martin gaw, matsan dum lama chye ai lam madun nga ai hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta grau nna n-gun jat wa ai. Ndai ladat ni hte Martin gaw ap nawng daw jau magam lam hta kangka nga ai. Shing rai, anhte ni mung, kaga masha ni hku nna Madu Yesu hpe ap nawng nga ga law.